Peto mesto pripada karate klubu Šumatovac iz Aleksinca. Četvrta pozicija karate klub Lotos Smederevo. Treće mesto na listi uspešnosti karate klub Karađorđe iz Topole. Vice šampioni prvenstva, ekipa koja gazi krupnim koracima napred, karate klub Dimitrije Tucović. Prvi na današnjem turniru karate klub Požarevac 90. Evo, nego samo ove prvići, da. Rado. O, iđemo u kadar. Bravo, Mio! I prvo mjesto? Najgori klub. Sad sam ja više od Branka.